You keep on taking me higher, taking me higher. I can't calm down, searching for something, searching for something I never found. Hawaii Express Estonian Cupi rattamaratonide sarja viimasele etapile läks kindla üldliidrina vastu Peeter Tarvis. Üldvõitu võis nurjata vaid suur ebaõnn. No, eks ikka võidu peale lähme Bruusiga ja tähtis on ka vahekas, et eriti Bruusil on vahekas tähtis ja ma üritan aidata nii kuidas võimalik ja ma ise tahaks veel mäefinishit võita. Et, või siis vähemalt sealt mingid punkte saada, et siis ma saaks mäearvestuse liidriks ka. Ja noh, muidugi üldarvestuses nii hea koht kui võimalik. Selle hooaja viimaseks etapiks oli Jõgevamaal sõidetud 9. Kalevipoja rattamaraton. Kurema mõisa eest tormas 67-kilomeetrisele maratonirajale ja pooltist tundi hiljem 30 kilomeetrit lühemale Fruit Expressi poolmaratonile ühte kokku 705 rattasõpra. Neile lisandus nööbiku lastesõitudel veel 132 osalejat. Seekordne sõit oli tehtud varasemaga võrreldes rahvasportlasele sõbralikumaks. See ei takistanud aga meie profirattur Rein Taaramäel pärast sõitu oma Facebooki kontol tõdemast, et tegu oli üldse parima rattamaratoniga Eesti pinnal, kus tema osalenud. Siin ootasid ees suusarajad kruusa ja põllutee. Rabalõik oli võetud vähemaks, et mitte sõidu ajal kohtuda karudega. Sõidu tipphetkeks oli aga tavapäraselt võimsa laiusemäe vallutamine. Kohe sõidu alguses sai eest 7-liikmeline juhtgrupp. 6 kilomeetri peal olid ees Peeter Tarvis, Peeter Pruus, meie profiratorid Rein Taaramäe ja Kert Jõeäär, veel ka alati ohtlikud Ivo Suur, Kaspar Austa ja Mart Ojavee. Jälitajad alges Maasikmets, Erki Pütsep ja Martin Laas kaotasid juba 20 sekundit. Veel 6-liikmeline grupp tuli Ploomiaini risti 10 sekundit hiljem. Katariina tee lõpus 22. kilomeetril tulid ees Jõeäär ja Pruus. End 10 sekundit olid päral ka ülejäänud 4. Kunagine Eesti meister grupisõidus Mart Ojavee oli liidrite seast pudenenud. Tema tuli 10-mehelises grupis pea 2,5 minutit hiljem. Poodiumi kohad esimesest kuuendani olid nüüd juba kaugel ees. Hans Krohe kiirenduskilomeeter lookles kui jõgi läbi maisipõllu. Selle alguses 34. kilomeetril sõitsid ees ikka samad 6 meest. Pruus, Jõeäär, Tarvis, Suur, Austa ja omapärase pauna juurde joonistanud Taaramäe. Jälitav grupp oli kahanenud küll 4-liikmeliseks, et nende kaotus tasapisi ainult suurenes. Kulus veel paarkümmend kilomeetrit, kui sai öelda, et esimestel meestel on arvestatavad vahed sees. 145 meetri kõrgusele laiusemäe harjale tuli esimesena Premium 7 aktiivseima ratturi valges särgis Peeter Pruus. Raja alguses olnud vahe finishiski oli ta kiireim ja kindlustas sellega särgi endale ka hooaja kokkuvõttes. 20 sekundit hiljem tuli valitsev Eesti meister temposõidust Kert Jõeäär. Seejärel ilmus vaatevälja ka valitsev Eesti rattamaratoni meister Peeter Tarvis, kes võistkonnakaaslasele Pruusile kaotas ligi minuti. Tema kannul kohe meie üks hetki nimekamaid rattamehi Rein Taaramäe. Veel 20 sekundit hiljem tuli tandemina Ivo Suur ja Kaspar Austa. Valitsev Euroopa meister Peeter Pruus suutis tempot hoida lõpuni ja võttis meie sarjas hooaja esimese etapi võidu. Päev läks nagu oli vaja, et põhiline oli, et see vahe finish kätte saada kohe alguses, et seal olid punktidega veel pütsepaka siuke nivinabin seis, et see sai tehtud, aga sinna mätsi väga palju energiat kohe
et algus, noh, kui nad pärast mu kätte said grupp, siis oli väga raske. Aga ma proovisin väga aktiivselt sõita ja raskeks teha teistele profidele ka sõidu, et ja nagu näha, siis õnnestus päris hästi. Tarvis suutis aga Kofidise profi jõe ääre kinni püüda ja edestas teda sentimeetrite mängus finishi joonel. Kaotust võitjale aga juba üle minuti. Ometigi tähendas tänane teine koht ülekaalukat sarja üldvõitu. Täna mul sarja üldvõit, järgmine aasta tuled kaitsma seda. Kindlasti. 8 etappi siin kõik kokku oli, et milline sulle endale kõige rohkem nii-öelda meeldis ja nii-öelda katsumuste rohkem oli? No eks ma ilmselt pean ütlema, et Rapla meeldis, kuna see on kadumõratan, aga ja seal oli Eesti meistrivõistlused ka. Aga ausalt, noh, Jõulume pakkus ka väga hea emotsiooni, sest seal ma suutsin täielikult jõuga võita et, ja Tanel Kanger siit ka veel. Tuli oodata veel pea 2 minutit, kui kohal oli ka Taaramäe. Ma nägel, et ma lapsepõlves on sõitnud siin Vooremaa veloturm, olin üks mingi 14 aastane, et suht sarnane maastik. Et sellest on muidugi 15 aastat möödas, aga kõik tuli mööda, väga kift oli ja neljas koht oli väga hea, et ma nautsin sõitu täiel rinnal. Et... Täna läks 5. koht enne Tarvist 5 aastat järjest ja kokku 6 korral sarja võitnud Kaspar Austale. 6. tänavu üldarvestuses Pütsepa järel 3. lõpetanud Ivo Suur. Tänane võidumees Peeter Pruus võitis kokkuvõttes lisaks Premium 7 aktiivseima ratturi arvestusele ka Europargi mägede kuningas särgi. Erki Pütsep osutus hooaja lõikes aga väledaimaks meheks Hans Krohe kiirenduskilomeetril. Võistkondadest oli täna parim Komo Fixusport, hooaja kokkuvõttes aga Veloplus Tork Pro tiim. Täna tegi Liisa Eerberg 6 sõidust 6 võitu. Opeli roosa liidrisärk läks ka lõpuks teenitud tema selga ja see tähendas sarja kindlat üldvõitu. Teine Grete Steinburg ja 3. Janelle Uibogan. Täpselt samasuguseks osutus ka sarja lõppseis. No täna mul oli ikka väga raske. Et mul on mingi tõbi sees, et jube raske oli, et ainult kannatasin. Et starti läksidki selle mõttega, et kiinnustada üldvõit ja rahulikult läbi kulgeda. Täpselt nii oligi. Et võit on veel boonus, et ma suutsin niimoodi, aga väga raske oli. Naistest võitis hooaja kokkuvõttes Hans Krohe kiirenduskilomeetri Kelli Kalm. Naiskondadest oli täna ja ka hooaja kokkuvõttes parim Sparta Pro Shopi naiskond. Noormeeste M12 vanuseklassi üldvõit läks Martin Krusemannile. Sama vanadest tüdrukutest Anna-Brit Prantsile. Meeldis. Tuul tegi oma töö kogu aeg. Isegi alla laskudes kuskilt kogu aeg oli laskutuul. Et sellega võitlesid. Kogu aeg pidi nagu gruppis olema, aga see on raske. Vaheldu rada võib olla. Et on igasugused erinevaid stiile. Väga tore sõit. Lubate küll light versioni, aga noh, oli nagu oli. Endale 4, aga võistus oli väga hästi. Nii et võistus oli 5 kindlasti. Kõik meeldis peale tuule. Rada, vägev rada oli. Ei, väga hea sõit oli. Sõitsin omas tempus rahulikult. Ei, kõik meeldis. Lubati ilusat kuiva rada oli ka. Mõni pasauk oli. Maisi põld oli äge oma ette. Et just see takistus seal ja meeldis. Suurepärane. Selles suhtes, et rada oli imeline,
polnud isegi raskeid mägesid mitte, nii et... Mis siis raja juures kõige rohkem meeldis, et see nii-öelda kõige-kõige? No muda ikka, selle vastu ei saa, see on ikka alati tuju heaks. Ja kas enne starti sai püstitatud mingi eesmärk ka või tulid lihtsalt võistlust nautima? Ja ikka lõpuni tuli jõuda. Tervise sport! Soppa ikka oli, et mis ei olnud sõidetav lihtsalt. Väga hea oli. Mis kõige rohkem tänase raja juures siis meeldis? Muda. Et maante peal ei näta, aga metsas mul meeldis. Raskelt ikka. Mis kõige raskem oli? Metsa vahel ikka siuke hüplemist ja see põllu tee väsitas ja tuul ka. Ma ei tea, see muda, mis seal oli või see turbad, need olid. Ja lõpus see kõige järsem tõus. Aga noh, jõudsid üles ja kaks pitsi jäägermeistrit aitas lõpuni. See oli põhiline. See pikk laius tõus. See on kõige raskem. Ikka julm mägine. Ütleme, meie Eesti kohta ütleme. Kõik 8 etappi sai sõidetud. Noh, ja tehtud ühesõnaga. Ja milline etapp neist kõige eredamalt meelde jääb ja milline endale kõige rohkem nii-öelda meeldis? No, algul vaatasin, et Kuusalu oli kõige raskem. Aga tegelikult oli ikka jõulumägi oli ikka no, üle praegu, nii raske lihtsalt. Aga noh, kõik etappid olid huvitavad. No väga hea, hooaeg on läbi ja järgmine hooaeg jälle. Et... Tuleb rohkem trenni teha, jah, selle viga on. Viimane etapp ja tore sõit. Ilus ilm. Ja järgmise aasta kohta, kas tulete tagasi? Peab tulema, mis üle jääb. Hawaii Express Estonian Cup rattamaratonide sarja sõidud on selleks hooajaks sõidetud. Ent siiski pole see veel kõik. Ees ootab hooaja pidulik lõpugaala 29. oktoobril. Kus autasustatakse üldvõitjaid ja arutatakse olnu üle ning vaadatakse ette uude aastasse. Kohtumiseni!